Wlazł kotek na płotek i mruga. Ładna to piosenka, niedługa. Niedługa, nie krótka, lecz w sam raz. Zaśpiewaj, koteczku, jeszcze raz. Wlazł kotek na płotek i mruga. Ładna to piosenka, niedługa. Niedługa, nie krótka, lecz sam raz. Zaśpiewaj, koteczku, jeszcze raz. Dzień dobry, to ja, Tola. Kto nie wie, jak się tutaj znalazłam, to przypomnę, że 2 tygodnie temu przyjechałam z Banina, gdzie siedziałam i nudziłam się na strychu. Przyjechał ze mną też Tapcio i tak już zostaliśmy w gościnie u pani Małgosi. Tola! Tolcia! Gdzie jesteś? Tutaj, tutaj jestem, Tapciu! Ojej! Co ty taki zziajany? Gdzie byłeś? Co robiłeś? Chciałem wskoczyć na kolorowy łuk na niebie. Widziałeś tęczę? A co to jest tęcza? To taki kolorowy most. W ciepłe dni pojawia się na niebie. A jak ten kolorowy most tam się znalazł? No bo wiesz, aby powstała tęcza, potrzebny jest deszcz, ale sam deszcz nie wystarczy, musi jeszcze świecić słońce. Więc zaśpiewam wam piosenkę o deszczu, taką krótką. Plum, deszczyk, plum, plum, deszczyk, plum, plum, deszczyk, plum, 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 deszczyk, plum. Plum, deszczyk, plum, plum, deszczyk, plum, plum, deszczyk, plum, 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 deszczyk, plum. Najpierw powiemy sobie plum, no bo jak krople deszczu padają na ziemię, to wtedy jest taki dźwięk plum, a więc powtórzcie plum, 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 plum. Tapciu? Tak? Powiedz też plum. Plum, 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 plum. Dobrze? Świetnie. I jeszcze raz. Plum. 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 Plum, plum. Plum, plum. Dobrze. A teraz dzieci. Wspaniale. Plum, deszczyk, plum. Plum, deszczyk, plum. Plum, deszczyk, plum, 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 deszczyk, plum. Plum! Plum, plum! O, jeszcze raz. Musi padać deszcz. Tak. I potrzebne jest słońce. I co dalej? Wtedy, kiedy pada deszcz, to słońce odbija się w kropelkach deszczu jak w lustrze i mieni się kolorami żółtym, czerwonym, pomarańczowym, zielonym, niebieskim, fioletowym. O, to trochę jak kolorowe kredki w piórniku. Trochę tak. Dlatego dzieci tak bardzo lubią malować tęczę, bo tęcza zawsze jest kolorowa, prawda? Tak. A zobaczcie, jakie ma kolory. Jest czerwony, jest pomarańczowy, jest żółty i jest zielony, niebieski i fioletowy. I jeszcze raz powtórzmy. Czerwony, pomarańczowy, żółty, zielony, niebieski i fioletowy. Świetnie! Znamy tyle kolorów, ale będziemy je powtarzać.
pod tęczą będę tam. Tam, gdzie sny się spełniają przy pięknej lalabaj. Hej, tam błękitne ptaki w tęczy lśnią. Tam, gdzie sny i marzenia płyną do nieba bram. Pewnego dnia obudzę się wśród gwiazd i ponad ciemnymi chmurami. Smutku już nie będzie tam, rozpłynie się jak cytrynowy smak. Gdzieś nad kominami. Pewnego dnia znajdziesz mnie tam. I smutku już nie będzie tam. A ja już nawet namalowałem taką tęczę, wiesz? Naprawdę? To mi ją pokaż. Raz nawet próbowałem na nią wejść, ale mi uciekła. Jak próbowałeś? Najpierw podskakiwałem. O tak, hop, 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 hop. Ale było za wysoko, nie dałem rady. Wiesz, wziąłem drabinę. I na pewno z niej spadłeś. Na szczęście nie, ale mało brakowało. O, zobaczcie, mamy już tęczę. Przyszła do nas tęcza i zaświeciła nam. Pięknie nam zaświeciła. Skoro chcemy wejść na tą tęczę, to musimy poćwiczyć podskoki. Najpierw nauczymy się wołać hop, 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 hop. Jeszcze raz. Hop, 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 hop. A teraz dzieci. No pięknie. A teraz na zmianę. Hop, hop. Hop, hop, hop. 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 Hop, hop, hop. Dobrze. A teraz połączymy hop z podskokiem. Hop, hop, hop. Hop, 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 hop. Dobrze, a teraz dzieci. Hop, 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 hop. No jeszcze skaczcie. Hop, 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 hop. Pięknie. To teraz możemy spróbować wskoczyć na tęczę. Możemy spróbować. Uwaga! Hop, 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 hop. To wcale nie jest takie łatwe. Wiedziałem, że nie. Ale nie będziemy rezygnować. Będziemy próbować. Thank you.
Mamy się wdyszącego psa. Tapciu? Tak? Pokaż, jak dyszy pies. Ja? A dlaczego? No wiesz, jeszcze się pytasz. Ojej, całkiem zapomniałem. No dobrze, trzeba zrobić tak. Wspaniale, robisz to świetnie. Bardzo dziękuję. A teraz ty. Spróbuj. Też nieźle ci poszło. Dziękuję. A teraz zrobią to dzieci. Najpierw spróbujemy wypowiedzieć samogłoskę E, czyli literkę E. Uwaga! E, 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 E. E, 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 E. Powtórzcie. E, E, E. Teraz dzieci. Dobrze. A teraz literkę A. A, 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 A. A, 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 A. I jeszcze raz A, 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 A. A teraz dzieci. Ładnie. Całkiem ładnie. A teraz literkę O. O, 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 O. Tapciu, teraz ty. O, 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 O. A teraz dzieci. Będzie trochę trudno, ale spróbujemy to połączyć razem. Nabieramy powietrze i mówimy. Ale to był dyszący pies. Będziemy to ćwiczyć. Na razie.
Hej tam, błękitne ptaki, w tęczy lśnią. Tam, gdzie sny i marzenia płyną do nieba bram. Pewnego dnia obudzę się wśród gwiazd i ponad ciemnymi chmurami. Smutku już nie będzie tam, rozpłynie się jak cytrynowy smak. Gdzieś nad kominami. Pewnego dnia znajdziesz mnie tam. I smutku już nie będzie tam. Pewnego dnia, pewnego dnia. Do widzenia, do widzenia, do miłego zobaczenia. Do widzenia, do widzenia, do miłego zobaczenia. Już niedługo się spotkamy, rączki sobie znów podamy. Teraz rączką pomachamy i się pięknie pożegnamy. Do widzenia, do widzenia, do miłego zobaczenia. Do widzenia, do widzenia, do miłego zobaczenia. Już niedługo się spotkamy, rączki sobie znów podamy. Teraz rączką pomachamy i się pięknie pożegnamy. Thank you.